Witam Was pięknie. Posłuchajcie coś o miesiączku. Jak macie radzi to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Pyty bydym rot. Wiecie, są noce, taki oto baj jak parę dni temu, że kto nie poradzi spać, a podziwo się przez okno do wyrchu, to uwidzi na niebie miesiączek. Szumny, kulaty, jako kołocz na czarnym plechu. Od hańdownych czasów ludzie się na niego dziwali. Gorjak był takowny jako parę dni temu, że był wielki, a wierzyli, że jak świeci na niebie, to może im pomóc, ale aj zrobić jakąś ich szkodę. Inksi się na niego dziwali, a prawili, że to jest głowa z oczami, z kinolem, a z gębą, co się na ludzi z wyrchu dziwo. Ale w hańdownych czasach miesiączek na niebie to był taki zygor, to były takie godziny, co pokazywały człowiekowi, jako czas leci. Dziś oprawiemy, że zaś przeszedł miesiąc, bo zaś przeszło 30 dni od czasu, kiedy go nie było widać, do czasu, kiedy go nie ma zaś na niebie. Kiedyś i tak ludzie mierzyli czas. Nie mieli godzin ani kalendarza, tuż się dziwali na niebo, a gor na miesiączek. Miesiączek to jest taki ciało niebieski fest babski. Bo kupa paniczek wie, że jak je kulaty, to jest najlepszy czas, co by spać z chłopem, a potem chodzić nie sama, a mieć dziecka. Jak miesiączka na niebie nie ma, to z tego nie będzie ani dziecek. Ludzie się dziwali na miesiączek, a se wszymli, że jego żywot na niebie to jest żywobyci człowieka. Najprzód go nie ma, potem go je kapkę, potem połówka, potem je kulaty, ale chnet się zaczyna tracić, bo go je zaś pół, potem ćwierć, a na koniec się traci na czarnym niebie. Tak to jest, a i z tym naszym żywobyciem. Ale tak to jest, a i z kołoczami na czarnym plechu, bo jak ich gaździno z kachloka wyciągnie, to się świecą, ale potem, jak se ich wszymną dziecka, to zostanie eny czarny plech. Ludzie się dziwali na miesiączek, a i z tego, co by uwidzieć, jaki będzie czas. Baj jak rogi miesiączka były do wyrchu, a był szumny, to miał być piękny czas. Ale jak były dołu te rogi, a jeszcze za chmurami, to naisto będzie padać. Jak na gody miesiączek był kulaty, to zima miała być krótko, a ciepło. Ale jak go w ten czas nie było, to na ozajst nawali śniega, a będzie długo fest zima. Dyski jak kulaty miesiączek świecił na niebie, to gazda wiedział, że teraz jest najlepszy czas, co by robić na gruncie, bo z tego będzie uroda. A trzeba na torgu kupić babucia, bo chnet urośnie, a będzie zabijaczka. Jak miesiączek świecił na niebie, to kupa młodych się żeniło, a wydowało, bo bez mala się im miało darzyć. W ten czas się snoci, a i najlepszy liczyło nimoce, a dziecka, co się rodziły, jak świecił miesiączek, były bez mala mądre. Ale zaś jak miesiączek był kulaty, to baby, kiedy chodziły nie same, a małe dziecka se musiały dawać pozór, co by na nich ten miesiączek nie świecił. Gaza też w ten czas niesiał zorek obilo, bo potem we żniwa było na nim fest szpony. Jak miesiączek był kulaty, to się ani nie sadziło strumów na zagrodzie, a gaździno dawała pozór, co by nie świecił na wajca, co były pod kwuczką, bo kurzynta mogły być nimocne. A jak miesiączka na niebie nie było widać, albo ledwo co zaczynał świecić, to się siało, a sadziło to, co rosło najbliżej ziemi. Nie śmiało się w ten czas liczyć żadnych nimocy, bo czarownice robiły swoją czarną magię. Ale to był dobry czas, co by zbierać, a suszyć zieliny. Dobre było w ten czas się chytać stawianiu chałupy, a gor studni. Górole strzygali owczą wełnę, a kto miał jak grejcary, kańsik schowane, to nimi trzepał, co by był majętnym. Jak miesiączka na niebie nie było widać, to ludzie wiedzieli, że lepszy kole wody nie chodzić, bo w ten czas wylazowały utopce. Ale jeszcze w czarną noc, tam kany się dwie cesty schodzą, szło się zejść z duszą, co wandruje, a jak kto wlazł na miedzę, to mógł uwidzieć czarownice, co zbierały zieliny dla swoich czarów. Ale jak miesiączek zaświecił, to se też trzeba było dawać pozór, bo baj mory wlazowały do chałup, a nie dawały ludziom spać, bo ich dusiły. Ale aj z kierchowów się budziły roztomańte demony, a ludzie posłuchali, jeśli nie wyje wilk,
bo chnet się z niego mógł zrobić jakiś szpatny podciep. Ale nie starajcie się. Jak żeście byli szykowni, to na ozajst nic dwumiesiączek nie zrobi. Ale dycki lepszy, jak na was nie świeci.